Ырӑ кун пултӑр, тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ ӗҫтешсем. Чӑнах та, пирӗн ҫемьере паян уяв. Ҫемье тесе калатӑп эпӗ пӗтӗм Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗрен халӑх ҫыннисене. Эпир туслӑн пӗр йышра пурӑнатпӑр. Хӑвӑрах пӗлетӗр, 128 тӗрлӗ йышши халӑхсен ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ тӑван республикӑмӑрта. Ну, тӗп халӑх вӑл, паллах, эпир чӑвашсем. Пирӗн пирки ӗнтӗ пӗтӗм тӗнче пӗлет. Тӗнче шайне ҫӗклекенсем вӗсен ячӗсене пирӗн каласа тӑма та кирлӗ мар, пурте пӗлетӗр. Иван Яковлевич Яковлевран пуҫласа татах та шаларах, тарӑнрах илес пулсассӑн хамӑрӑн элтепӗмӗрсене те асӑнма пулать. Вӗсем пулман пулсан, вӗсем пӗр чӑмӑр пек, пӗр ҫемьери пек хӑйсем тытӑнса пурӑнман пулсассӑн эпир паянхи кун чӑвашсем пурӑнаттӑмӑрччӗ-ши? Паянхи кун эпир хӑюллӑн калама пултаратпӑр, пирӗн хамӑрӑн чӗлхемӗр пур, ҫав тери илемлӗ чӗлхе, ахальтен мар калаҫҫӗ, пин, 100 000 сӑмах, 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ тесе пирӗн Чӑваш Республики пирки. Чӑнах та, эпир пуян халӑх. Ҫӗр пуянлӑхӗпе мар, чи пысӑк пуянлӑх вӑл халӑх. Халӑх чунӗ, халӑхӑн кӑмӑл-сипечӗ. Эпир чӑннипех те ку енӗпе мухтанма пултаратпӑр. Кӑҫалхи ҫул тӑван республика эпир пурте пӗрле Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тесе пирӗн ертӳҫӗмӗр Михаил Васильевич Игнатьев пӗлтернӗччӗ иртнӗ ҫул вӗҫӗнче. Ҫак сӗмпеле пирӗн кӑҫалхи ҫул иртрӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗпе Раҫҫей киноискусстви ҫулталӑкӗ тесе Ну, савӑнтарма, хамра хамӑр савӑнтарма пултаратпӑр эпир. Хамӑр тӑрӑшнипе, чӑннипех те 90 ҫул иртсессӗн Чӑваш кино студине йӗркелесе ятӑмӑр. Тӑванӑмӑрсем, мӗн тери пысӑк савӑнӑҫ, чӑнах та, хӑҫантанпа ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Хамӑрӑн чӑваш киновӗ аталанса пырать. Ӗҫ ҫулталӑкӗ тенӗрен кашни ҫын, кашни ҫыннӑн хӑйӗн профессийӗ. Ӗҫлемесӗр ҫын пурӑнаймасть, паллах. Эпир ӑна питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫӗнче тӑрӑшса ӗҫленипе, чунне парса ӗҫленипе ҫеҫ чӑн-чӑн илем сӑн-пите те, кӗлеткене те, чун-чӗрене те кӗрет. Пире, чӑвашсене, ку енӗпе мухтаҫҫӗ. Ыттисем, ыттисем каланине илтес пулать. Апла пулсассӑн ҫак пуянлӑха, ҫак ылтӑн ҫӳпҫене пирӗн яланах тытса пырасчӗ, упрасчӗ, ҫухатас марччӗ. Ӑна пирӗн хамӑрӑн ачамӑрсене, ачисен ачисене, мӑнуксене парса хӑварасчӗ. Паллах, фольклор уявӗ Ылтӑн ҫӳпҫерен ятлӑ. Кунта хамӑр тӑван республикӑран кашни кӗтесрен тенӗ пекех пуҫтарӑннӑ пирӗн ӗҫтешсем савӑнтарать. Чӑннипех те савӑнтарать. Ҫак юхӑм вӑл хӑй вӑхӑтӗнче каларӗҫ ӗнтӗ ертӳҫӗсем 80-мӗш ҫулсенче аталанма пуҫларӗ тесе чӑнах та ку ӗҫе пуҫарса яракан унччен ӗҫ туман тесе каламалла мар. Пирӗн ӑсчахсем, кунта акӑ Михаил Григорьевич Кондратьев профессор ларать, Александр Аркадьевич Осипов вӗсем ученӑйсем тухса ҫӳренӗ, унччен те тухса ҫӳренӗ, композиторсем те. Пултаруллӑ композиторсем, вӗсем профессиллӗ композиторсем те хӑйсен ӗҫӗнче фольклора, халӑх, халӑх ҫак ылтӑн ҫӳпҫери пуянлӑха тӗпе хурса хӑйсен пултарулӑхне йӗркелесе пыраҫҫӗ. Анчах та фольклор юхӑмӗ, эп ӑна чӑннипех те сирӗнпе килӗшетӗп, ҫамрӑксем эсир каларӑр, ӑна Зинаида Алексеевна Козлова ячӗпе ҫыхӑнтаратпӑр. Хаклӑран та хаклӑ аппаҫӑм Зинаида Алексеевна. Капашсӑр пысӑк ӗҫ турӑр эсир. Ҫав тери... Ӑҫта кӑна миҫе пин ҫухрӑм ҫӳремен-ши эсир? Хамӑрӑн тӑван республикӑра кӑна ҫеҫ мар, ытти регионсенче пурӑнакан тӑвансем патне ҫитсе те унти хамӑрӑн тӑвансен юрри-кӗввисене пуҫтарса килсе хут ҫине ҫырса нотӑсемпе халӑх патне ҫитерни. Анчах та ӑна пӗччен тума май ҫук. Сирӗн хӑвӑрӑн хуть те мӗнле пулсассӑн та кашни ҫыннӑн команда текенни пулмалла вӑл. Ак вӑл сирӗн команда тӑрать. Мӗнле маттурсем ҫак командӑпа эсир ӑҫта кӑна ҫитмен. Ну, ют патшалӑх Парижран пуҫласан те ӑҫта, ну, ҫитмен вырӑнта юлман пулӗ. Хаклӑ хӑнасем килеҫҫӗ, вӗсене кӗтсе илмелле. Яланах пирӗн уяв ансамбль. Тин кӑна Мускава кайса килчӗҫ вӗсем, тин кӑна Самарӑна кайса килчӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр та культура министерстви пӗчӗк, пӗчӗк парне турӑмӑр калама юрать пулин те, Зинаида Алексеевна, ҫапла вӗт-ха. Ну, татах тумсене илемлетме, татах та илемлетме, ахаль те илемлӗ пирӗн чӑваш тумӗ. Ҫак уяв ушкӑна Чӑваш Республикин культура национальноҫӗн ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви нухрат уйӑрса пачӗ. Каламастӑп мӗн чухлӗ пулнине, вӑрттӑнлӑх пултӑр. Пурне валли те ҫитет тесе каласшӑн эпӗ. Вот вӗсем тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ чӑннипех те ҫак парнене. Тавах, Зинаида Алексеевна, каҫарӑр, тӑванӑмӑрсем, тен, ытларах калаҫрӑм пулӗ. Кӑна эпӗ каламасӑр пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн чун-чӗрере пысӑк савӑнӑҫ. Ҫак Зинаида Алексеевна вӑл хӑйӗн вӗренекенӗсем, вӗренекенӗн вӗренекенӗсем халӗ ушкӑнсене ертсе пыраҫҫӗ, Зинаида Алексеевна. Ҫавӑнпа та сире Турӑ сывлӑх патӑрччӗ. Тавах сире. Ҫӗре ҫити пуҫ таятӑп пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпе. Вӑл каларӑмӑр ӗнтӗ ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тесе. Чӑннипех те мӗн тери пысӑк ӗҫ вӗт-ха вӑл культура ӗҫченӗ туса пыракан ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн культура пулмасассӑн нимӗн те аталанаймасть тӑванӑмӑрсем. Экономика та, ял хуҫалӑхӗ те мӗншӗн тесессӗн культура вӑл этемӗн чун-чӗрипе ҫыхӑннӑ. Чун-чӗрипе, чун-чӗрере килӗшӳлӗх пулмасассӑн мӗнле вӑл ҫемьере те, ӗҫре те ним те ӑнмасть, пулмасть. Сана питӗ, питӗ лайӑх пӗлетӗр. Ҫавӑнпа та пурин чун-чӗринче те килӗшӳлӗх пултӑр, юрату пултӑр, ӗҫченлӗх пултӑр, хамӑрӑн чӑвашлӑха ҫӳлте тытса пырасчӗ. Пирӗнпе пирӗн ачасем те, мӑнуксем те кайран вӑхӑт иртсен тав сӑмахӗ калать. Тавтапуҫ пирӗн асаннесемпе асаннесене, кукамайсемпе кукаҫисене тесе. Сывлӑх пултӑр, Геннадий Алексеевич!